no kuv tus hlub wb tuaj taug hiav txwv dua na. Wb tuaj los laus lawm thiab, wb tuaj taug hiav txwv thaij ua memory tseg hais tias tsam los laus lawm ces tuaj tsis tau no. Teb chaws hiav txwv no mas zoo nkauj tshaj plaws. Lawv yuav qhauj npaum li cas los ub lub tiag khuj vaj los los yog lub beach na, los yog island ne pom ib ntsuj muag xwb. Los laus lawm los tuaj teb chaws no yus yeej cia li zoo siab li na. Yog hais tias muaj tej niam tej txiv los laus los kav tsij coj tuaj tso dej. Thaum nyob pem tsev mas lawv xav txog lawv qhov nyuag teb thiab ob tug nyuag tuaj dub, ob tsob nyuag dib na kav tsij taug xwb os. Tiam sis lub caij no nws muaj nws, ces muab qhov ntawd tso pov tseg coj cov laus tuaj ua si ntawm no, kom tuaj pom cov niag Meskas liab qab no ces tsam puav lawv cas thiab thiab qhov muag thiab os. Tiam sis mas ib chim ces lawv kuj ntsia ntsia kam ces lawv kuj nyuaj tau lawm thiab. Ces tsis tuaj na. Ib hnub laus lawm zuj zus yuav tas tej tiam neej, cov me phooj ywg. Muaj ib pob nyiaj txhob muab khaws cia niaj hnub suav mus suav los, sab hauv tuaj pwm tas tsis tsim nyog na. Tuaj ncig ua si, tsis pom qhov loj los kom yus pom qhov me, tsis pom qhov haib haib los pom qhov huv si. Es peb los ib tiam neej xwb, ib hnub los lawm zuj zus, tsis paub tias lub caij twg yus lub cev ntaj ntsug yuav pauv zoov li cas los yus tsis paub. Kuv tus no yeej yog ib tug neeg uas daj ham tshaj plaws thiab cus tshaj plaws. Yav kuv laus 60 xyoo no ces kuv lub qhov muag puas, ces tu siab tsis qab tus kheej lawm. Ces kuv mus kev ces kuv pom kev tsis tseeb lawm. Ces kuv txhaj hais kuv tus hlub tias koj tsis coj kuv mus ncig ces kuv tu tu siab ces kuv nyob pem tsev xwb ces niaj hnub tham txoj kev tu siab tsis pom kev xwb ces ib ntsis kuv pais kawg lawm na. ກລັບບ້ານເມືອງລາວນະ ບໍ່ໄດ້ໄປ Chinese ນະ ກລັບເມືອງລາວນະ. Ces thiaj li tuaj si. Sawv daws pheej hais tias Suav teb Suav teb no yom, txawm tsis hais txog Suav teb sawv daws twb tsis xav mus, tsis muaj lub qhov ncauj hais tsis tso tseg li. Ces muab hais no yom, muab hais mas kuv tus hlub hais tias kom txhob khaws nyiaj tuaj pwm, qhov no nws tsis muaj nyiaj tsis tuaj pwm tau, tiam sis mas peb nyob rau lub teb chaws, peb nyob rau teb chaws vam meej no lawm na, txawm phem zoo los peb yeej muaj peb ib nyuag qhov nyiaj laj yus tseg na. Ces qhov ntawd twb yog qhov hais tias ntim yus su na, qhov ntawd yog qhov ntim yus su lawm. Ua li uas kuv tseem nco ib tug txiv ntxawm hais, nws tias yog khaws tsis tau nyiaj li tsis mus, tsis muaj ib hnub twg leej twg ua ib qho nyiaj poob koj khaws na. Tsuas yog koj them tau lub vaj lub tsev rau nyob xwb ces seem ces kav tsij tuaj ua si, koj tuaj tas los nws yeej tseem nyob nws li qub, ho koj tsis tuaj koj tsis mus qhov twg kiag los koj qhov nyiaj nws yeej nyob nws li qub. Ces koj mus li no ces koj tseem ho mus pom ub pom no thiab ces qhov no yog ib qho uas txhawb yus lub dag zog thiab no na. Ces ua ntej ko kuv tham kuv qhov no, ib leeg tham qhov mas, ib leeg tham phoj mas. Ces mas no kuv tham kuv phoj na. Ib co hais tias cov niag pam paus li peb no no mas hais li ntawd, Hmoob lo lus mas hais li ntawd ces peb phem phem yog peb tsis rog tsev no, plab zais zais mas lawv tsis nyiam peb coj rog kiag na. Ces peb mus ua hauj lwm ces kuv sawv seev txoj kev tias cas yus yuag tsis tau li lawm. Thaum yus yuag yuag tab sis thaum koj ua rog lawm ces koj rov qab los yuag tsis tau mas tu siab tshaj plaws. Ib tug pog dub loj loj no tias, Nplog, koj tu siab tsis. Es cov rog peb yeej muaj peb qhov zoo ho. Yus siab zoo zoo, yus sib sib hlub xwb ces yus txoj kev zoo nkauj zoo nraug yeej tsis ploj ntawm yus tus poj niam thiab tsis ploj ntawm yus tus txiv li. Poj niam lub niag plab zais zais los yus maj mam tuav tes, tus txiv plab zais zais los maj mam tuav tes. Txoj kev sib hlub tsis nrug ua ib sim neej xwb. Lub cev ntaj ntsug puab tsis tau, niam txiv yug tau li cas ces yug li ntawd. Tab sis txoj kev hlub yuav tau kawm, yuav tau xyaum. Ib tug yuav tsum hlub ib tug kom ua tsim nyog txoj kev los ua txij nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no. Hnub twg koj tso kuv tseg lawm los kuv thiaj tsis chim chim siab, kuv tso koj tseg koj thiaj tsis chim chim siab vim wb twb sib hlub txaus txaus lawm. Ua neeg ces txawj yug ces yuav txawj laus, txawj laus ces yuav txawj tuag. Zoo li tus me nyuam nyob hauv lub plab, txog lub cuaj hlis koj tsis pub kom yug los yeej kawg yug li na. Ces peb ua neej nyob zoo li tib yam li ntawd. Txog thaum koj lub hnub nyoog txog qhov ntawd ces koj tsis xav laus los ib hnub yeej laus zus li, tsis xav puas los ib hnub puas zus li. Ces yog thaum koj tsis tau puas, es lub plab txawm loj loj li kuv los tuaj nram hiav txwv tseem mus tau nrog yus tus hlub li no, ces Ua sib kom txog na cov phooj ywg na, leej twg xav li kuv ces ua na. Txhob muab nyiaj teem tsheej pawg tuag, yus nqa tsis tau npau suav. Peb lub vaj kaj tshiab, lub no kuv muaj ib tug tshuaj tuaj qhia kuv txog saud yus lub vaj kaj tshiab mas koj khwv nyiaj los tsis muaj neeg txeeb. Tiam sis ho noj tsis laib thiab, ho noj tsis laib thiab no. Ces kuv txhaj kuv tus phooj ywg Tshawj no tias, mus saud xyov puas nco qab lawm, kuv li kuv ua thaum tseem nyob. Thiaj yog vaj kaj siab na yog. Ces kuv zaj movie los xaus li no, tso rau kuv tus hlub tham ntxiv seb nws xav tsis ntxiv.